hai mentua. Katim ke bah tengah rauh. Nyo penyakit sekali dengan. Kapasti busi. Tumpah berpisang, dek centini sayang, lagi sarukan film India. Api titagun, cuku-cuku tahe. Bedah badalan, lagi film India. Bo panel lu bajalan Bang Him. Adik yang mamehan Pok Lun. Nyo mambirin, adik mameho, adik centini. Kan centini bang. Martini nan long. Bang Him galak-galak tak pelebeh kok ya. Nan Lun sabirin dek. Nan populer Lun Rio. Rio, di dampur matai hatirin. Tapi adik ada masalah. Hei barang kaso je. Bang Rio, Bang Birin. Ada masalah. Gak bang. Bang, kakak lu lagi maah hele karum pok ron. Nak wo kam karat tu. Dek, pisang lu kau dek. Ya, pisang nak cuh kripet. Oh ya. Dek centini, di tangan angin. Oh nyo dek. Nyo ban baca lu kan. Ala tala ale dek, tadu ngembango bocor dek. Ngok kiban ma dek, di tangan nyo. Kakak bang, don tulak je baca-bacut. Jadi mana? Di tangan tulung ke polero ke. Adiknya balu hentat. Kaberehnya matabirin, atena royati. Gampang ya Him, gampang ya. Kabar ya. Ah. Silakan. Tahu keno. Ya kata tempe betul. Bah. Jom matabirin. Ah. Ya betul rumah kantan. Jadi adik di sini apa tinggal? Yo. Ana bang, kira-kira sekilo tinggal. Oh ya, yang pasti anak tajuk lah. Ya. Punya hau dek, pakai itu dek. Hai, Him. Sampai saya le, nyopes bah oke. Nak lanjut. Atanya tambahan royati. Gampang yang Him tu. Gampang nam salah. Sip matre rogo. Macam makan ke? Macam mata. Nak juang le. Macam le, buka Tulak lah. Kita ke bacut. Duduk dulu. Tapak tapung, lam jurung tapak kuda. Di puntet itak tupang, lok ni bong isruh bada. Isapirin kadi tinggalun, dek can sini kai pespa. Wah ule atau fikir. You sinyal? Kau ke bacuk birin ke? Nyai pegah you amita dra baru. Oh hura gadoh je Malam gadoh lontong bola. Persih pegak droy lagi gulunti. Pakai hai amita ke kerja ke dia nak cik mu faedah. Alahai mahai. Tentu menyakala mengkawin nak sikit ke tro. Menyuruh pegang nak sikit anak mi. Urung tu halaya pegah. Masa daya pegah tenang tu. Dia bu ke bang bengah ka ke budak Biak minta rezeki. Gedengah haba apa patah. Menyang datem tak au tuha. Dah hana kaya tak duk tenang. Yang kerja dodro ke kau kata meng duk tenang.